Molweni guys. So okwenzekileyo ke apha is okokuqala i-NIU ayidlali. Ndiyothuka mna uba kusekho abantu abaqala badubule i-NIU, badubule kuqala. Yho, apha ke into eyenzekileyo kuye kwafumaniseka ubana la mapolisa avile ukubana kukho abantu abahlela abazama ukubamba inkunzi, imoto yemali. Laa moto kuthiwa nguFidelity. Ngoku kuye kwafumaniseka ke uba i-NIU le iyivile loo nto ngokophando lwabo ke. Ngoku babona le moto isolisayo, nantsi ivele phaa, babona le moto le isolisayo. Nalapho bathe xa beyimisa kwafumaniseka uba oodrayiva aba abamisi kuqala, bayilandela badubula. Sithi ke ngoku isitori udrayiva udubule kuqala kuba ke bebebanintsi apha emotweni. Ngoku ke amapolisa adubula udrayiva lo ukuze imoto ime. Hayi ke imoto yaphaphalaza kwafumaniseka iyama. Ithe xa isima ezi zilapha emotweni zadubula kuqala nazo. Hayi ke avulela nawo amapolisa e-NIU adubula abulala 3 yabantu, udrayiva nabafana babini. Lo wesithathu yena uba usinde njani naye apha akhoyo andiqondi uba uyazazi uba usinde njani, kuba ke ukwazile ubaleka wabe futhi apha kuye enayo ne-AK-47, isibhamu nje esikhulu kakhulu, ephethe i-AK-47 wasinda yena. Uba usinde njani? Abaphantsi uba kokwabo okanye uThixo, loo nto akholelwa kuyo. Ngoku ke kuye kwafumaniseka ubana yena ubalekile. Ngoku ke amapolisa asamfuna nangoku. Aba bona bathathu khange balenze ixesha nasesibhedlele, khange bakwazi nofika nasesibhedlele, baswelekele kwindawo yentlekele. Esi siganeko ke sisenzeke kwindawo ekuthiwa kuse-Estcourt. Ngoku ke aba bantu ke nabantu ke abaxelele amapolisa, abasebenzisana namapolisa abazuvezwa. Eyona nto ke mna ke seyindothusa njengoba benditshilo kwasekuqaleni le nto yobana basekhona abantu abadubula kuqala kula madoda, okanye nje seyiliqhinga labo abantu be-NIU ukubana xa bekufuna, ukuba bakufumene kuqala bayakubulala baze ngento yobana ubudubule kuqala. Nithini nina ngale nto? Kuba mna ikhona into endisendingayiqondi ke ngoku, kuba abantu be-NIU bayaziwa, akekho umntu onesibindi sodubula kuqala kubo.